Invictus, Ijara'ỹva, de William Ernest Henley, ohai guaraníme David Galeano Olivera. Atribuido a Nelson Mandela, quien vivió 27 años encarcelado en Sudáfrica. En la noche que me cubre, pyhare che aho'ívape, negra como el abismo insondable, yvykua ijapyra'ỹva iñypytũháicha, agradezco a los dioses, cualesquiera que sean, aguyjeme'ẽ ñanderuvusukuérape taha'e ha'éva, por mi alma inconquistable, che ánga ijara'ỹvare. Cuando estuve en las garras de las circunstancias, mba'ekuaa'ỹ pópe aimérõ guare, nunca me he estremecido o llorado en voz alta. Araka'eve nachepy'akangýi ha nacherasẽi avave renondépe. Frente al creciente riesgo, py'atytýi kakuaa renondépe, con la cabeza ensangrentada pero erguida, che akã ruguypárõ jepe nañakaitýi. Más allá de este lugar de ira y lágrimas, ko py'aro ha tesay renda amoitevégui, bajo el horror de la sombra, pytũ vai py'amondyiha poguýpe, pese a la amenaza de los años, jepémo arykuéra rekopochy araha che apére, me encuentra y me encontrará sin miedo, chejuhu ha chejuhúta kyhyje'ỹre. No importa lo estrecho de la puerta, namomba'eguasúi okẽ juruvo'i, y la pesada carga de castigos de la prisión, ha ipohýiva ñembyepoti cherupytýva ka'irãime. Soy el amo de mi destino, chéniko che rape renonderã jára, soy el capitán de mi alma, chéniko che ánga ruvicha.